4. dana od početka napada hrvatskih snaga na severno-dalmatinskom ratištu uglavnom se i dalje vode borbe iz artiljerijskih oruđa, a ovakvi zakloni su jedan od najsigurnijih načina da sačuvate život. Uostalom, krenemo od početka, od artiljerije. Može. Jesu ovo bili dobri pogodci? Apsolutno dobri pogodci, to je već provjereno i sa tim elementima prilazimo na brzu paljbu. I kakvi su efekti do sada? Pa, znate šta, efekti su izvanredni jer smo iz tog pravca imali smo 10 dana nekoliko pokušaja proboja tenkovske od pomoći pješadiju. I mi smo s ovim minobacačima odvratili. To se vidi na ovoj krpu koliko je vidimo. Ovo što vidimo ispred nas, to je Kašić. Ja, to je Kašić, to je prva linija. Tu su ispred na par sto metara Ustaše, a mi smo ovdje. I tu svaki dan padaju granate, ne pomjeramo se već par dana. Ima li upada diverzanata? Ima. Ponekad se ubace manje grupe diverzanata, neku uhvatimo, a oko 15 jedna malo veća grupa se tu privukla, mi smo pripucali tako da su se one vjerojatno povukli. Osim artiljerijskih napada hrvatskih snaga koje smo zabeležili u okolini Kašića,